Башҡорт халыҡ әкиәте Төлкө менән әтәс. Бер төлкө киптерергә элеп ҡуйған ҡуян тиреһен урлай. Ҡуян тиреһе уға ниңә кәрәкләнде, кем белһен. Тирене ашап булмай, үҙенә тун тектерә тип уйлаһам, төлкөнөң өҫтөндә бик матур туны бар. Бына хәйлә өсөн тиреһендә. Төлкө бит гел генә хәйлә менән генә көн итә. Бер саҡ төлкө ҡуян тиреһен ябына ала, Алғырта ук урларга китә. Авыл осындагы өйнең бакчаһы артында бер тавык менән бер әтәч тибенеп йөрекләп йөри икән. Ә куян тәнен ябынган төлке туп-тула боларга табан килә. Тавык моны күреп кала. Кара әле, безгә табан әллә кем килә, ку-ку-ку, ди. Әтәч күкрәген килә итеп эре генә карай, куркма, куян бит ул, ди. Шул арала төлкө килеп етә лә, тауыҡты эләктереп алып та китә. Әтәс атаҡ-атаҡ тип аптырап тора ла ҡала. Тағын өсөн бик ҡайғылы әтәс ҡурала ҡайтып инә. Ҡурала йөрөгән тауыҡтар әтәстең кәйефе бик төшөнкө күреп, уның янына йүгереп килеп етәләр. Ни булды ла, ни булды, нимә улай күңелһеҙ, ҡурҡынсы? Тип һораша башлайҙар. Тауыҡтар бер-береһен ҡарашып көлөп ебәрә. Тиҙәр. Әтәс асыулана, күкрәге ҡыҙарып китә. Ниңә көләгеҙ, ахмаҡтар, мин һеҙгә үҙ күҙем күргәнде әйтәм дә баһа, тип екеренә. Тауыҡтар барыбер ышан. Әтәстән ҡурҡып йөрөй генә ышанған булалар. Әтәс һаман әтәсләнә, һиҙмәйерәк ҡалдым. Һиҙгән булһам, ул ҡуянды мин елкәһенә асып ҡунырмын, соҡор ҙа тартмар ине. Икенсе килә ҡалһа, эләгер әле үҙенә, күрмәгәнен күрһәтерменме? Туп-тура өҫтөнә барып ҡунырмын, шул һеҙҙең алдығыҙҙа ҡысҡыртып та алармын үҙен, тип көр генә тауышын ҡысҡырып ебәрә. Киккирикүк! Бер көндө кис менән теге төлкө тағы ла ҡуян тиреһен бөркәнеп, тауыҡтар ҡунаҡсаһына килә. Тауыҡ уны күреп, әтәс уны күреп ҡалып, бына килеп эләктеңме хәҙер, тип төлкөнөң өҫтөнә һикерә. Ҡапыл ғына булғас, төлкө быны әтәсте байламай, бер ниндәйҙер көслө йыртҡыс ҡоштор тип шикләнә, шуның өсөн ҡасып ҡотолоу яғын ҡарай. Әтәс тырнаҡтарын ҡуян ныҡ ҡына батырғас, тире уның тырнаҡтарына эләгеп ҡала. Әтәс тағы ла ҡуҡлая төшә. Тауыҡтар алдында маҡтана башлай. Бына, ҡарағыҙ, теге уҫал ҡуяндың тиреһен һыҙырып алып ҡалдым. Һап-һары булып шул ялан ҡош кеүек ҡасып китте. Үлтерәйнем, ҡасып ҡотолдо, ти. Тауыҡтар әтәстең шундай батырлығына һоҡланалар. Бигерәк батыр һин инде, ҡо-ҡо-ҡо, тиҙәр. Әтәс ғорурланыу моҡтан дауам итә. Мин иҫән саҡта бер кемдән дә ҡурҡмағыҙ, һеҙҙе йәберләтмәм. Ҡуян түгел, төлкө килһә лә ҡурҡмағыҙ, тыныс булығыҙ, тип тауыҡтарҙы тынысландыра. Икенсе көндө кисме теге төлкө тағы ла тауыҡтар ҡунаҡсаһына килә. Тауыҡ әтәс уны күреп ҡала. Бына килеп эләктеңме хәҙер? Тик төлкөнөң элкенә осоп ҡуна. Төлкө ситкә йүгерә, үҙе эләккән була. Әтәс туғанҡайым, харап итмә инде мине, үлтермә зинһар, тип ялынған була. Әтәс батырланып, тирене һыҙырып алып ҡалдым. Хәҙер янымды алам яуыз ҡуян. Ҡайҙа алып киттең минең тауыҡты, йә, әйт әле, тип ҡысҡыра. Төлкө үҙ хәйләһен дауам итә. Тауығын иҫән әтәс туғанҡайым, уға бер кем дә теймәгән, юҡҡа ҡыума, урманда ул, әйҙә барайыҡ, алып ҡайтырһың, ти төлкө. Тауығымды ҡайтармайса тороп, мин һинең елкәңдән төшмәйем, ти әтәс. Бына шунда китеп барабыҙ инде, әтәс туғанҡайым, алып ҡайтырһың, бер аҙ сабыр ит, ти төлкө. Урманға барып инеүҙәре булып төлкө алмай ҙа әтәстең муйынын эләктереп ала. Ә бер аҙҙан аңра әтәстең Әйткәндәре генә һуҙып ятып ҡала. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт.